Tia Sami Loloto Umai Maulema Fujana O Chile Lolema Fuanga O Shili Shetasia Ita Wa Enoa Ilo Tafayra Oleh fana cefaatulina Noi macellofa Anamo eleuma Ele matine ele alofa Matalape Efai toto The finest ingredients are right in the mix. As we go a little something like this. Lolly, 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 let me see you pop that body. Lolly, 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 let me see you pop that body. Chocolate lolly, cherry lolly, vanilla lolly, pink lolly, red hot, red hot, red hot, hot. Take that lolly. Ladies and gentlemen, Here we go now. What? Here we go now. What? Here we go now. Now let's rock y'all. Let's rock y'all. What? Come on. Here we go now. What? Here we go now. What? Here we go now. Take your shirt off.
Whai olo e tau sa i lia ni mea whare le nei maanga ta wale wha atotonga ino mota malawa le motonga postry and furniture sua sa unia tali mo lo manaonga. Wa yeilo mātou to mai wha apitoa mo le whausio so o se mea whale si kaili wha ona po nei. Pusa tū, pusa lava dressing table se whetio ata mo enga laulau ai se tino foa mo a inga mātou te whausia ino foa mo maru ta puai. E mo whai fo ora mātou so ani mo le whaale leo so o se mea whale ua whaale angaina. Tōsu ino kava ono foa ta vale. Puse nua palapala, whaale leo laulau pidiati, whaapipi ino pola matapo leni mo lau ta vale whaapea lo mota. Ua mawhai fo ora tongi online mai i so o se atunu ora ro langi so o sau whaatau mo lo ainga. Ai mātou te kiniva ina i whaita to o lo mota ma lo ainga i Samoa nei. E se fulu tau sanga le warranty o lo umatau mea whale e iai inga whaapitoa le motonga upholstery and furniture se tadi mo so mana onga tau mea whale. Asiasi nei loi na mātou i tū lau le Facebook pe walau mai le telefoni lua fitu o tasi mo nisi o whaamtalanga e winga i la mātou au nanga. Tawa tele na wha mautinono o sefe lau sapo lau ta avali. Ile whea lua iai lungo au wala tele vavavi. Ma whai ele ako motors and mechanic i vai tele na whasoani ma wha maa avenga mo oe. I au au nanga nei. Wha mai no le swau usui na wha maa swau usui na atua le afio lau ta avali. Service ina lau ta avali a mata mai la vai ta avali la iti. Eo o events ma Hilux. Ma whai fo iona lipe ele ako motors i a fi swau. O loo wha ngai nei no whaanga tau pisimisi. Wha apea maota malawa. Fisota ine lole Ako Motors and Mechanic, telefone fitu tasi fitu ono fa, o le ona o tasi hiva fa ono, mo nisi fa matalanga. O talaina nei la mātua o nanga mo le whaafengo whea ino la foina mai o tupe mai atunu e mamau. Le Loabay e-shop e whaingo whea e taungo whea ai toe vave o na maua. Mātua te whaonga ina ai telefoni whea vea ai le Vodafone Samoa ma le M-Tala ma le Digicel Mobile Money. Mo le malam lama atile le mātou tautua asia nei le website www.loabaytvradionews.com mo nisi o whamtalanga. Se la fo mai sa kupe le Loabay e-shop. O le a foi. Loabay e-shop. Loabay e-shop e whaingo fie e taungo fie toe vave o na maua. Te tali mai yo le tata ko kalama le ni fi ma nga le wa uli ya o fi ngai fi ila tinu o ia o matau maftanga o se lona ua nga ile si vai nga ia i malo longo le ni fi vai nga le wa uli ia le o tata se e mai ia ile vai ungo le nei vai aso ia sa si vai nei vai nga ia e tele fo ina nga ia le tinu o ia i ta faonga ia mai se ia o le tango fia fo le ava malo si ia pe ona si la fia tata wa tinu ia i Samoa nei ia mai se ila to ia tinu e mamau ia le ua mautinoa mai ia i le tau fia lea ona to e whaia ia le tātou wa ava malo si fo nei ia o le oli ia po le pumboka le olo o fia ia i le to telefo i o le atunu ia stasina ia o vaenga lea ua au mai ia o le pumboka ia mali tātou oli le ua tau fia ia le toi whaatawina ia ai mai se ia toi whaongaina ia ele tātou atunu ia ona o le tūlanga se i tau sa ili ia vaenga o lo o sa ilia ia ai mai se suenga ia o lo o mawhai ia ona tu ina atu ia i le tātou atunu ia mo le saunga le mu o tātou ia ua stasina i o vaenga le ua mai tau atu ia o whai Lavasiga so telo le atunu ia o lātou tango fia ia ai ia mautinoa leila ia le saunga le mu o tātou le ngata o soifua maloloina ia o lo saunga le mu mai whaalam lave pui mai fo ia oe ia i solitu la fono ia martele vaenga ia afia ia lo tātou soifuanga ia mese lava tupulanga tala vau le olo o wha mamafa ia le vaenga neilo na winga ia onu sa ilo koe fiengu oli le nei ia wha iunga le vai aso ia pol nei vai aso ia ona o le tau sa ili ia po o le a tonu lava ia le vaenga le olo o whaongaina ia mo le ngausina ia o le nei ava malo si tonu o le tātou watinu ia mo i lava e sua malie wa whameilesi vaenga e whaisina sua malie
ia mape e nungo fie pe se fanguingu ia ai e ia lava ia tulanga fo ilea ia le malosi pe ona fa mawina ile frutolu pasene ia maleiva pasene le malosi ia o stasine yo ava malosi lo fa tawina ia ele to telo tatu tinu fa talo fa le sunga ia July ia ngale na lo fa ina mafuta mai le sunga ia KM Tsala ia malo le soifua malo la vale ona sa ia te utou ia na tatu ainga ia olo o mafai ona mai mai ia tunu e mamau fa talo fa te utou ia mai se foi ia ole te otele lava i tatu i samone ia ole wa matona nga i lava ia mo fofuanga ia fa ingole vai aso pe ona uta ua ia o fai ngā taulanga stasi na vaenga le ua pisi e tatu watunu ia paula vale ole vaenga ia e sele lango ai ia o tangatanu o Samoa ia mese ia o le fai mea lele ia i fo ia i la tau ia o lo utautua ina le ekalesia ia mai se ia o tono nu mafioanga ia ma le tatu watunu ia ale ua mafai ia ona au mai ia le tulanga o le wha amawai fo ia o la audia le mali atoa i tono le palmene le ala ua mafai ona tu ina mai le whionga le ni palemia ina ia lava tono le palmene ia mafai ona wha amawai mai ia la audia le mali atoa ia ai wha awau pia ia le tulanga pe ona iai ia lo nai tu malo ia o le vaenga na ia pe ona iai ia nisi fo ia nai o tonga fo ia le nei vai aso le sa ia le tatu watunu ia ma mea fo ia o lo tutupu fo i tono Samoa nei ia ai mai se fo ia o le vaenga lo mafai ia ona vevese tatu ia le lalulangi ia ma le tele fo ia o le pepesi o le wha mai o lo wa afia i to tele ia mafuta mai ia le tele la vaenga mai se awana ingalo ya te oe ona e anga i mai le tautua laulo pe ia le tele fo ia vaenga fai ona so ani ia te oe ia ile nei fo i vai tau le ngata o mafai ona matau pueina ia maliu fa poiponga ia ma sofanau ia ma le tele fo i o to inga fa tasinga fa pitoa ia nau le afuafua te awai e wila fo i ina tapunia le malanga mai ia o tatu ainga e tunu mamau ia ai o lo mafai ia ona ia le tatu o nanga na ia ifsosoani ia te utou ia a utou vala i fo i manai ainga nai matu o lo fuafua ia e wha amanato la tu aso soifua ia ili nei fo i masino yuni
My mind goes crazy and my heart does too, babe. But girl, you know it's true. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Oh, tell me why, oh, why? Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. And now I feel like a fool that's in love with you. My heart is aching and it's broken too, babe. But girl, I'm missing you. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Tell me why, oh why? Oh baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Thinking back, I could never really understand hardships occur in relationships like sinking ships. I used to be dismissive, oblivious, pessimistic to the facts of how far I slipped, but always knew that love is blind. Yeah, that you and me could never be entwined. Now I'm sitting here reminiscing, it's a distant memory. Baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. I know it's for real. I wish time stays still. Ta janu ia le manatu ia o le foi wa ta jo se mai foi ia isina vai nga foi ta jo te va va ia jo foi
ia i le tūlanga o le tātou tau lea o le ai mo le aso ia i luna so wharaile nei ia o tātali fo i le tātou atunu ia i nisi fo i o vaenga lea o le a tātou i fo i le whai unga le vai aso ia e mai se po oani fo fuanga lea o le a tāpena i tātou ia i nei sa moa ia e le awhiai ia i mātou ia po o nei o tātou paanga ia maainga lea o lo mwhai ia o na mafuta mai atunu e mamau ia o mau te iloa ia o atunu e mamau lea o lo ia i lava tūlanga ia i le malulu ia le ua tātou e le nei fo ia masino uni ia whaato a mawala fo i se mawhana whana la tau ia e tūlata fo i le whai unga ia o le tausanga fo i ia po o se masina fo i le o le afo fo i ai ia pe o na masani e le tātou tau mawhana whana. Afternoon district forecast for Samoa issued by Samoa Methodology Divisions at 11:30 a.m. Friday, 5th of June 2020. A moderate easterly wind flow continues to prevail over Samoa, providing fine weather with few brief showers at times. For Upolu and Savai'i districts, today generally fine weather, cloudy periods with some brief showers. Next weather updates will be issued at 5:30 p.m. today. Tala o le tau ia mo vaenga o sa mo whamawina i le ofisa o le tau i le tūlai se fulu tasi tolu se fulu i le tae au le aso wharaile li mo iuni lua whelua se fulu. Winga o le tau o au o savili e wheo lolo le malosi o le matau polu o lo ufitia i pia Samoa ma e au mai a winga le lei o le tau vanga na aina i timu pupu i niso taimi. Mo upolu ma Savai'i e maa tele ina le leiwinga o le tau e au aoa inisio o taimi manai timu pupu e iai. O le isi talo jau le a mawatu li tula e 5 se fulu i le afiafi nei. Ia o se vaenga na ia po o se o tonga na le tātou tau fo i le nei fo ia sa wharaile ia na ua whaafonga mai le tātou watu nuu. Ia o le a maa tele ia inai timu ia ai pupu. Ia pe o tūlanga na, ia o le ua, ia i fo i le suinga, ia o le tau i le aso, pe o na ia i fo i le tau sa, ia i le aso nafi. Ia sa wha amalusia mai pia, ia ti munga, ia i vaenga maulunga, ia a le ua mai tau watu, ia a le ua a mata, ia o na solo sole le tūlanga o le tātou tau, ia mo le nei fo ia so wharaile. Ia e tala whia ngai leima, ia mau fuafuanga, ia po a lava ni tiute, ia nao le a fuafua whaatau taia, ia mo le aso, ia mo i tātou i nei Samoa, ia mese fo ia o ila tau le olong whai, ia o na ia inu itua, ia male motele sala whai, ia na ua maha ia le tātou tūlanga na, ia e fuafuanga, ia iau tāpenanga, ia mau fuafuanga, ia ile nei fo ia so wharaile tūlata i le whai unga male mahe, ai fo i o ngā luenga, ia e maise, ia o le tātou se e tuai fo ia mo fuafuanga, ia ma malolonga, ia o le nei weekend le ua tātou ia le wola swarile ilo nuinga, ia ua mahe a fo i na tūlanga pe ona ia tāpenanga, ia ma fuafuanga ia o le tātou 5 malvatu sanga ia pei ona whaamanato tātou nul nei tau sanga ia whatou ato e mau fo ia le tātou sisinga fua ia le tau sanga fo ia pea tātou au lia le lo whamaleanga leo le tātou tua whatalo whatu le sunga ia ke neti tofi lau ia le uma whai ia ona mafuta mai ia o le sunga ia KM Tusala, Yulai ia o Panipasa ia le sunga whai ahana le whai ona mafuta mai ia e ala fo i le tātou tautua le nei mana ia le malu ia ma le savili fo le ua ia i mātou i nei whale lau niu peo mai tau atu le tau i le nei tai au ia le ua asa le la ia ai sawa i lava le tūlanga fo i le mana ia le savili ia o lo o ripotia mai lava ia le tele vaenga ia o lo o tutupu fo ia atu moto le Pasifika le au te vava ai atu stasi i o whaalavilave le ana tula i mai ia i le tai au nei tono Amerika Samoa le ua maua i le saifua stasi fo ili tala vou ia ai o lo whaatauta ia suesuenga ia mai se tūlanga ia ua le masalom ia pei fōlinga mai ia nala vele nei ili tala vou i se taa vali ia ai o lo o mawhaina tu ina mai ia nisi fo ia o moli mau ia mawhaamtalanga nisi o ila tau mai tono Amerika Samoa ia ole mata upu ia e faisina onga ia ma o lo o tausa i li tonu na vale mafuaanga ele o mautinoa po o sa vale po o le ale tūlanga walai ia o na ma o mauli saifua le nei ali itala vo ia i tonu Amerika Samoa sasi nei o maenga telefo ini so tatu watu nu o lo o maua i foi ia i nai pango
ia po le moto fia ngai fa ingo ina to tele i tatou ia olo o tele na mau i Amerika Samoa ia manga ia twai lava ia i Amerika ia Hawaii ia matele lava vaenga na ia po o Amerika Samoa leo olo o ia fo ia i la toa vaenga fo i le malo tele o Amerika le no winga ia stasi na vaenga le o tatou ia fo nei tai au ia me se fo po le nei fo ia wauli ia tatou matala pe fa na tanga i lunga la tele ia ona tatou tele i lo fo il me o le atupu ia ma fa ala vela fa fo sei ia le olo o la matia fo ia o tatou soifua ia mai se ia o la fo ia o le tatou atunu ia manai o tatou ainga ia olo o sala lawi atunu e fiel nei la langi ia o le tulanga na ia e alfo ila ia ona tupu mai tele o faafita uli mfala vlave ia ona le tatou le matala i matatou va ai le tulanga na ia le ua ia nei i wa mata fo ona to e le mawol felo fani fo i o fana wa o nga tatou tunu ia le ua va ai te fo ia ua faatau te nga luenga ia li mata mai tai leo ia wa lava ia le fo ia nei faafita uli ia mata ma fai ina ia maua e whana wa o nga ia o le filemu ia mesel fe alfani ia le ua iai nei ia ua leo faisina umi fo i talu ia o na mai ato fo ia le na fo i vive singa na ia nā tausanga ia ale fo i ua amata ia o na toi langa mai e tātou ia tā ua lava ia tūlanga na ele ngata le sosoane ia au tātou ainga o tātou mātua ia o tamaitai ia mali i leo ia luvinga e mo mia foi e ilatou ia le sosoani ia tātou ia mole fo ia foi ia o le nei faafita uli tono Samoa ia se i pese atu le vaenga nei ia po o le tātou a pese na i le ola toi fota ina ia e mai ai fo ia tātou fofuanga ia me se fo ilo fianga i fo ia mau malolonga i pawel ngau o kemi ia e fai e singau malolonga sauta angulu nei a wauli
tātou a whātunga ia po tātou whaawhiawhianga sui whewhiloi ia o lea olo o whaanga solo pele nei a wauli. Ia whaatalo whātu le sunga ia Keneti Tofilau, Sam Paulo o Dai Wesley, ia o le sunga foi ia Marietta Fido, ia o nisio nei paanga le umwhai ia o na mafuta mai, ia o Live and o Live, ia o le sunga ia Entry, le Seleni, ia o Lento Fotualii. Len Fotualii na ia o lomwhai o na mafuta mai, ia ma Presence Manula, ia o nisio tātou paanga le umwhai ia o na mafuta mai, ia ile nei fo itu la, ia ile tātou tautua nei a lau lopei, ia i nei Samoa, ia a maise, ia po fela se vaenga ia ona o lo mfai ona e maua mai ia le tātou tautua nei ia pe ona sila fia ia le to telefo ia le tātou watunu ia le ua mawhai ona ia le teu ngā le pola inga ia o whaalawalai whafose ia le tātou watunu ia mo le coronavirus ia po le COVID-19 maleiva le ua whaamawina i le aso tolu o iuni lua whelua sifulu ia o le ala ua mawhai ia ona whaamatu mai ia vaenga na ia po o le tātou a whaamauninga ia moia inga ia e whaafo e sea ai ia tangata malanga mai New Zealand ia atoa ia mateu teunga ia o le polo inga le COVID ia o lea ua mai tau atu ia o lea olo o mawhai ia ona tutonge le malo ia pitanga ia mo e whaanofo e sea ia po o le tātou quarantine au fia ia ma le latou a tau mawhtanga i le tae au ia o le latou tau mawhtanga i le awauli ia ai tutongi lava tangata ia lana ia mea tau sami ia po lana tau mawhtanga i le afiafi ia o vaenga na lea ua iai nei tātou ia lono inga e telefo ia soani e tātou malo na olo o whamatu watu ia i lātou leo olo o malanga mai ia mafua foi ia e toe foi mai ia i o tātou watu no mai vaenga le sanga ia i foi mo malo longa ia wai pe ona silafia leo ua toe tatala ia tātou papi ia po tātou falikalapu ia i le tulai luanga i le sefulu i le po ia a lea ua matua i whaamalosia mai lava ia le to tere i lātou leo olo o fai ia lātou wa pisinisi ia po o pūlenga foi ia o falikalapu ina ia tau fia ia le whaatau ina foi ia o le awa malosi ia i le lua sefulu matasi tau sanganga i lalo ia ma le tau fia ia pe whaasaina ia o na ulufale ia le tamai titi ia e lalo i fo ma le sefulu tasi ia le matua soifua ia o vaenga mana ia wao o tātou i nei Samoa ia e se asa fo ia o tālu ia i fale nei ia po o falkalapu i whaapea mai showlo ID ia e alu atu lava ia wao le tūlanga le wai nei tupulanga ia wa la ititi o latou wa tausanga ia ai wa matua i o so tino ma ia matino te tele ia le to tele fo tupulanga ai le a tole lu sul tasi tausanga ia le ana ua mawhai ona whaamalusia mai tūlanga na mo le puipuinga ia ai mai se foi ia o le saunga le mua tātou tupulanga ia mai no fuanga nei e pei ona iai ia le tau mawhai no le ava ia wā o i tātou ia tunu e mamau ia e whaamalusia lava ia le showolo ID pea o ina e anga iso se vaenga lava i te aluai ia o ta alonga whaitupe ia ma vaenga lo o tau mawhai le ava ia e show lava lo ID se ilonga lava ia a tole sefulu valuanga ilunga ia o tausanga whaato a mawhai ona ulfale vaenga na ia e whaftai o lea ua mai tau watu lea o le a whaamalosia ia le tātou tūla fono ia e ala fo ili pola inga fo i tātou malo lea ua mawhai ia o na saunia ia ma whaamatu umai ia i le aso tolu a uni lea sa whaatau tai ia le tātou fono tanga nei ia le tātou palimene ia wālava ia le tau le leia tātou atinu ia ma le solo le ia ma le saunga le mo Samoa ia a au tātou iai pea ia i le tūlanga lo i le COVID-19 ma le iva whautuaina fo ia tātou tūpulanga ia awa tātou te mai taita fo i pea tātou te tōta mai fo ia i le tūlafono ia ona o le tūlafono ia e tau lava i ona usta ia to tele ia whaiwhana te mafuta mai ia i lunga fo ia o waa la pasese ia i la tawolo o mawhai ia ona maufo ia i ngā luenga tātou MSC ia po o waa tele na olo o ngā i tele whanau whaatalo whatu ia Jason na olo mwhai una mafuta mai na i New Zealand ia olo whiangai fo i mga luenga ia mese fo i le tau se ina fo i nei a inga lo ia i Samoa nei ia o le tele lava vaenga na ia whaiwhana te fia
ngai mai ia mai au mai ia lau fe au tustusi ia isina fa fianga fo ile nei ia wauli ia lo mfaina so ani tato tautua ia ai mai se lau lo pe mo o ia au e fianga i fo i mau malo longa ia pe a fa nga fo ia e fa ale seki fo ilo waso fo raili wa ini so ila to fo ile le o lo les faili ia wale alu nga duenga ia o fa mai fo i ona tulanga fo i lo e lava taimi tato te fianga i fo i mai o tino ia fo i taimi tato te le lava ai fo i usula to i nga duenga ia mai se tato lo ia tunu e mamau ia le ua to e valu midin tele to na tale li tula ia elua ia nei Samoa ia a o pese tu pea ia le tato wa tautua nei ala lo be ia nai musika fa au so ani te oilo fia ngai manga luenga ia mai se kau fa ke i mele wa uli la so Ila o fale, no fatue ua tatava.
shy guy, turn it up one time. My rhyme is from the mind. I wanna get high like a cloud with good trees for bend by. My eyes are red bright and shorty, she so fly. I was just chillin', chillin' like a villain without the killing sip. So can you feel it low? Get still spinning, we ain't trippin'. Cause dipping like show enough. Bust some good stuff. I hope you're ready for us. Ain't no records coming tough. Y'all ain't had enough. Still some more style. You heard it like wow. Me, I just smile. In the meanwhile, with our wow, power, power, cool, couple of mama wow, and I'm out. Kamay na besi kita ba alam suke ko sa ulo pele le au fai besi. Ele kau fa se ai pia ai isipan teke. Kamay na besi kita ba alam suke ko sa ulo pele le au fai besi. Ele kau fa se ai pia ai isipan teke. Kamay po sa bole po e ba ko na oh so sip Back in the game, homie, one more time. Be gone for a minute, but I'm back to shine. Kamay po sa bole po e ba ko na oh so sip Back in the game, homie, one more time. Be gone for a minute, but I'm back to shine. From February to January, we do whatever necessary. You to get into it, move to it, groove to it, dance to the music. Baby, just lose it. Tell me, can you do it? It ain't nothing to it. All you gotta do is just go with the flow to the sounds of sip so. Break it down low, touch your knees, then your toes. Bring it up slow, back that ass up, girl. Let me grind it for sure. Kamay na besi kita ba alam suke ko sa ulo pele le au fai besi. Ele kau fa se ai pia ai isipan teke. Kamay na besi kita ba alam suke ko sa ulo pele le au fai besi. Ele kau fa se ai pia ai isipan teke. Kamay po sa bole po e ba ko oh so sip Back in the game, homie, one more time. Be gone for a minute, but I'm back to shine. Kamay po sa bole po e ba ko na oh so sip Back in the game, homie, one more time. Be gone for a minute, but I'm back to shine. Kamay na besi kita ba alam suke ko sa ulo pele le au fai besi. Ele kau fa se ai pia ai isipan teke. Kamay na besi kita ba alam suke ko sa ulo pele le au fai. Alrighty now. Ia wa mai sipso ia fika mai le pese ia mai ki e va lele e su e ai sau au fai pese ia ele nei fo ia so for rile ia ole wa tata wa ngai fo ia ile aso rile ka no las for rile ia ole aso tupu ia pe ona fa nga a fa ingoi na fo ia le totele ia po o aso ta fa nga ia le fa nga luenga ia o te loa ia e wa se asa fo ko fa ia na tu langa nei vai tau ia ona ole ua mata ia ona uti fo ia e tu langa se le ni ia mai nga luenga ia o tau fa le tau no fo tele nga luenga ia olo o nga lue fo tata wa tunu ia le u fa nga tau ia nga ma nga vala le si ia sa alo fale ia sa sino vai nga sili ona tau ia tato ia olo walu fale ma futa fo nei ai nga ia mai se ia o nei fo fuanga manga luenga lo fa tau te ia ile tele fo ia o fa ungol vai aso ia ta pena na ile aso sa pate tatu tunu fa salo fa tune sunga ia lo si to ese fo mai malo se fo man wian tal sala i lo pe malo lo sa ine ia wauli ia le va tune Palmerston North New Zealand ia man wian tatu e vanga ia Lavasiga nei ia wauli fa tai lo si ia man wian fo fuanga ia tai tonu na ia wa e malo lo fo ile nei ia wauli ia ma e fa apu fo ia ile malu lu le o e tatu i New Zealand ia male sunga ia sa lele yoane soifua manuvia e vai vatu i nei au se tālia ia malo le soifua ia sa lele ia le mafuta mai ia te tonu fo na ia ua manuvia e nisi o vaenga o salia na o lo mai tawina ia o lo vevela ia e nisi o ina o vaenga ia po o nisi fo ia o atunu ia po tato wa vaenga na o lo o mawin i Australia le o lo ia le vai tau le malulu ia male aisa ia wale ua amata ia ona timu aisa tato ia ona o le masina lavandei le tele ina tato ia i le winter ia po le vai tau malulu fatalo fatu foi ia inisi foi ia o tato sponsors ia po nisi foi night company le o lo mafai ia ona mai le lato wa soani foi ia ile tato tautua ia mai se foi le fa la wiloina foi le lato pisinisi ia le vaenga na le Samoa na rental si mata utu ia le ua mafai ia ona sosoani mai ia male tato sponsor na ia ale tau mea sina resorts ia unisina o tato wa company le ole ama fai ia ona sosoani ia mai se foi matato fa talo fa toi foi ia ilato ia naolo o tau saili ia sauta vale rental
ia po o se ta avale fo I whaatawina ia naolo o ia ile tātou vaenga nā le Samoa na Rentals. Ia ma le tātou whale tali mālo ia I le tau mesina. Ia o te loe le o toe tau whaahilo ia pe tau toe a whaailoa le atunu ia le o nanga tau mesina. Ia to o tele fo iniso I la tau le olo o tele ia ina anga I mai Samoa nei. Ia mau le tātou tau mesina ia o wala ma ta whaonga ia ma nisi o whaatasinga. Ia pe ona sila fia to o tele. Ia pe ona a mata ia le tātou state of emergency nei Samoa. Ia o vaenga 50 ia le au whai ia o tangata e mawhai ia ona awai ia I whaapoiponga ia po whaatasinga e whaatautaia ia pe mawhai ia ona whaongai nei whale tali mālo I tono Samoa. Na ole 50 le au whai ia o whainumera I lātou whaatapulaa e mawhai ona awai pe a whai ole nā ia e fuafua sau whaapoiponga. Ia ile nei whai masina. Ia ona ele to e silia ma le 50 ia wa tele fa poiponga I tātou e whai sina to o tele le ngato le ahinga o tama le ahinga o teine ia o wo mai masani ia po paanga foi ia a li imata mai tai whai poipo le ole a fuafua ia e whai poipo ia whai sina to o tele ia o valaudia ia lea ua mana ia le nei vaenga ia se fei foi le tupe ia se fei foi ia le ngasisenga o tau mafa na ole 50 ia vaenga na le whai ona au maia ia I le tātou pepo whamtalanga ia tātou mālo ia lanwinga I usta ia tātou ia awa tātou te e tūlanga na ia ona o lea olo o numera tasi pia tātou ia I puipuinga ia I lea tumatut Pasifika ia whamai ia le sungai alo si to e se whamai sao le sau noanga malulu ia to e malak male ti munga ia I mātou ia I nei ia I New Zealand ia o le sunga na ia alo si ia o te lona ia ua whaapupu foi ia I tātou a palangi keke mawhanawhana ia o no nei vai tau ia o kasinga ia o tau e whaatunga taile stangata ia makau whaamisi a koe foi ia o ngā nisi o tō tele ia ai o lo o numero tasi pele malo tele o Amerika silia ma le ono te si ma le 5 ia tō tele I lātou ia miliona tō tele I lātou leo o lo o mai tau watu ia ua afia ia I whaamai ia mai se foi o I lātou e whaisina tō tele ia leo olo o mau la tō soifua ai olo o numero tasi pia ia Amerika ia ai o le vaenga na ele ngata o Amerika o Brazil o Lucia o Italia ia watunu nei o te loa leo whaisina a nga I lunga ia le tō tele foi o tangata maliliu ia mai lātou olo o afia le COVID ia ai whaftai ia o New Zealand pe ona uta ua ia o lea lava o lo whātu mawina lava ia ele o iai seisi a lātou a tangata a fie le whaamai po o lea lava ia o lo o vave lava ia nā ngai pui ngai ia le malo New Zealand ia ile nei fo iwai tau o le COVID e whataro whatu le sunga ia so na whai poloa malo so na whai ia o ha maile nei ia sforaile ia po o le whai ungol nei vai aso ia o le siva hainga ia e pi whaale seki ma le sforaile a sa tonu nā ia o lo o tau sa iri fo inisi o nei vahenga ia o whaalave ia po o lea lava vevesi tātou ia I tele foi ia o le whaale tonu le COVID ia o tu ai ngā vai tau nei lea ua tau whai tamo moe lava tō tele ia ona o fuafuanga ia mai se tapenanga o whaale tonu e foi ma fuafuanga nisi o nei ainga Samoa nei le sa fuafua ia whaatau teir nei masina ia o te loa na ua cancer o martele ia o vaenga na ia ona o le tātou COVID ia le ua ia amatanga le nei tausanga luafe lua sifulu ia tātou mawala sai ia mawal file mu ia ile tātou lalolangi ia ai mai se ia o se o tātou no pelo Samoa ia lea lava ia olo o mawal fia ia mai se foi ia o le saunga le mu ia ile nei fo iwai tau ia o le afia I fo il whamai ia o le whauwino nei whaafia fianga tātou toi fo I lava ia inai musika whaawau ia manisi fo ia o musika soani te oe whamai e tūna whika ia ele a ai ele tau ainga ia whaafia fianga na ia mai a si osi vai pua Ja Babylon time reggae music man. Oh, with another track now. Let's go. Oh, paalo le ave mai sala ine matautia. Oh, suina ko ile saulanga. Oh yeah. Eu so ai olo walo faina I matua. Na tau saina le palonga. Talo fae ile nau ia manuia. Ma ia mawaselu
Se tuia na ficar. Se pa mole mole una me uma ele ai ai no ainga. Alrighty now. Ko lava sole mo uba fau fose au ala fau kuai I le whangau. Se I kuu I le whaapuru salalau ai se I whaau ngalo ma fau fau. Awa o asolanga kau mawhai e mākua o le fue male sa saiba ua le fau kua. A o asonge I se I whai se suringa o le new generation ua ngā o le musika. Pea e ale whaalo alo ma le alofa la oa oa I le amatanga. Na whaasoa tua I matua o e kalesia Matatongu o a onga Se futu I le peni ma le api e manui ai Sa moi le lumanai Na o sina uta whamanatu I la Yesu Ia o tau whea no whani Oh yeah, se tuia na winga. Se tuia na fica. Se fa mole mole la mea uma ele ai ai. Ele ai ai no ainga. Oh la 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 la. Love
vape mai o si ola au vale o la fao kange male wai se o fa ala vela ve ka vale ai na manu ine winga le mana ya ala la mai ila lo ai ai ke ka ila wala lo au vale fao ava e vape mai o si ola au vale o la fao kange male wai se o fa ala vela ve ka vale ai na manu ine winga le mana ya ala la mai ila lo ai ai ke ka ila wala lo ala la mai ila lo ai ai ke ka ila wala lo ala la mai ila lo ai ai ke ka ila wala lo
se mari me bea ia vai le wati ia ile nei fo ia wauli le ua lua se full minuti le wati e nei ia le tula ia e lua. Ia vave fo ile anga ile vai le wati la jo e mai se ia o le tato polo kalambe ia ile nei fo ia vai nga o le a wauli. Mala tua ia eta ia li tu lai fa na mai foi le tato Lavasiga ia ona se mai ia o nisi foi ia o le tato wa ofisa ia po o le tato vaenga ia o le tato fa salalau ia wala le fa tau ia le tato wa por kalamita wa fiafi malau no pe ia ili nei foi ia sufaraile. Ina bel tato tatua ia ile nei foi vai nga le awa uli ia to e mafuta mai ia le tato watu nu to e fatalo fatu ia le sunga ia so na fai rita ia fata ia vai nga le lolo ia inai fanga loa inu le mafale fa ingo inga tato ia fai ko sina mau la ititi o le vai nga o fata si me mai ta e rita ia o nisi foi ia o nei ainga ia ai mai se foi ia o ainga o mau foi na vai nga foi ia o tato tunu ia o le sunga ia Andrew Muavaa ia le foi o mafai o na tato wa feiloai fa talo fatu fa feiloai ia te to ia ile nei foi ia wa uli ia te tonu na ia o lo o mau pe ia file mu tu salava ia manuia lo ina ia mai mato i nei samo ia epi ke le lava o to ia ole tulanga le lo ia le mato wa tunu ia wa kamo e lava tangata ia esu esona ai ia masu ese manuia ia mai se tulanga ia o ia se leni foi ia i te tonu e tato wa tunu ia uti foi ia o ngaluenga ia e fa malo lo sai ia malo ngalue mai le asunga fua ia se pa ia mai foi le nei ia so foraile ia le wa tato wa lia ia i tiute ia mafaiva ia mai se ngaluenga fa malusia le fa ngaina ia o vanga foi le ia i Samoa
ia o lo wale fai lau whaatau e mai lau li siti fo ilea sa sinio vaenga sili ona tau e i tātou le amai o lau li siki a ola te mitam na o tue whaafo ila o loa ia peto e whaafo mai se vaenga wha le tonu ia vaenga na e se le tau amao ngā ia i tātou ia mai se ia o i tātou i nei Samoa ia ngā o le aluaku lava tutongi ia au mai se hasa fo i whao ngana vaenga ia ai o swinga ia ma le tele vaenga le ua ia tātou watunu le wa lai i ona whao ngā ina le tele vaenga na pei o i lātou o lo ia tunu e mamau ia mantua e whamaini si vaenga o mele le i polu e le fo i mo i mātou i savai ia polu mo tele i salafai tele vo i niso vaenga o whaatau te e salafai e le ngata ia o le whaatinu ina o whaatuanga ia o lātou o loa le olo o whaatau ina tia tunu mamau o tūlanga i fua whaile leanga le olo mawhai ia o na whaamanu ia ina i lava ia le tele ia o tangata nu o sio tātou watunu ia meise ia lea foi ua amata ia o na whaale tonu ia tātou waala o loa ia ta ilua ia i le vai aso ia pole maasina foi ia whaatou a maua ia tūlanga na ia mawaenga o lo o tele ina momoli ia mo watunu e mamau ia ole whauina lava tātou whaafianga ia le o te mamau foi ia o na se mai foi lea le sunga ia i ulaito te mafuta ia le nei foi aso wharaile ia tūlata foi si taimi foi ia ole afia na nei fatalo fatia niko ngango ia famai ia malolo nga lue sekil pokalame fatai nikol mafuta mai man via nei aso ia alo fatu foi ia tātou ia po tātou ai ngolo ia i New Zealand ia tātou nai te malolo ia o oengai o tangata laki le famai le si vaenga ia malolo le sangi penfik ia fa malolo sa ia to e fo ia mato ia nga i fo ia ina ia malolonga ia mafuafuanga ia mai se ia o le fenga i fo i mangalvenga ina tunu u fa malolo on sa ia ile to telo ila to mafta mai baby mafayo na ulimatolo fufusi ilangona ngana mai sa upu fa manuai pea e aluele suia imanatu au ne ingalo ya lo una tai eteleilo ai wa efa mutain ai lo ulilo aina o tingana itu avina ne ingalo ya oi baby utile oi ule mafayo na ule matolo fufusi ilangona ngana mai sa upu fa manuai pea e aluele suia imanatu ne ingalo ya oi baby utile oi ule mafayo na ule matolo fufusi ilangona ngana mai sa upu fa manuai pea e aluele suia imanatu ne ingalo ya oi Ma le loabay ai se fai ai fe o le fe pala pala sa o ai bao la lo que le la yo que por ya le va soy yo o l o le fe la si va mai o le fe un malo o le fe la sa mi lo ani o le fe un po i se ua o lava i te mai tai whaatau o le whanua tasi ai whaalava i le siwa pai pai se se ai
male mapapa o si usole po sa fe fa taulo o le taseni ata e elo male fe tene o le fe o le fe o le fe o le fe la si va mai o le fe o le fe o le fe o le fe u malo o le fe o le fe o le fe la ta mi lo ane o le fe o le fe o le fe o le fe u lo po Talo fai e pezzo e ina le sa due ile musica Ua tau fatu sana lifi ina ua mai a mai o le siva Au lea ua tau ile ua le tama i fe ele sa la siva Ua mau fo ile si ona abe ma wai le lifi e luai ile fale O le fe o le fe o le fe o le fe le siva mai o le fe o le fe o le fe o le fe e ulu malo O le fe o le fe o le fe la e ta amilo ane o le fe o le fe o le fe o le fe e ulu po Se perlu wala tau abe e bibi uma ile tai dia tasi bangana ua o ile fale ai le mata pata wai tama e se masua o ina i lava se iene na o e male fale ua o le fe e male ta avale o le fe o le fe o le fe o le fe la si va mai o le fe o le fe o le fe o le fe e ulu malo o le fe o le fe o le fe la ta amilo ane o le fe o le fe o le fe o le fe e ulu po Matata fatunga lea na mai aneia tu lava ia famai o le fe o le fe ia o la ko inga fe ngai ke lo ne ia sfari le famai o le fe o malo ia o le fe o po ia o ke le lo plan ko inga fe ia o le famai la kama visesio nafi ia o le fe ele o mo mi al fe ia ile tala pu fo ia visesio le sa fam tala ia ko inga sfari le nei pe ona ta ia e ke le au fe ia ma ko inga fe fo ile fe o sami ia fe ulu malo fe ulu po ia yo kele arko inga fe ele we ne ya tato ia pe ona ta we pese ia atai ia kau fe fofu ala ia ile fai ungole nei vai aso fe alofa ia wa ke fe ele alofa ia ona e ka ele ulu po ia fa talo fatu ia inisio tato pa anga ia le lavo ia ono o mafai ia ona tato mafuta ia mese foi ia le foi fai ia ona mai foi nungole tato tautua ia le sunga ia le tuala Steve ia o ola maiava ia o Niko Ngango e te vise a reta ia o tau male loto tuiono ia loisi to ese ia o Lena Fotolii ia o Princess tato paangana ia o Princess Manuula ia le umfai ia o na mafuta mai ia fatalo fatia Marietta ia o Randy ia o Chelsea o Tracy ia o Vani ia o Lana ia Osred ia ma Philip ia na lo fata sima ia ina ia i Manu Rewa i New Zealand ia Manisha ia kiki lavan ia ngalo ia Tutinisha ia o lo mfai ia na mawai fo ina tunu ia nisi fo ia o ainga ia o wo mapaanga le o lo mafai ia ona tato mafuta ia wa nga fo nei ia vai nga po nei so ta inga le ua fa nga nei le nei fo i vai tau ia o mafai ona so ta ia matala no le tele o taimi ia ai mai se foi ia o le tele foi ia o awala ese le o fa nga ina ia ile nei foi se fuanga male nei a new generation le wa ia tato i Samoa ia o fa afango fie so ta inga fa afango fie fe malanga inga ia ai mai se foi ia o le fa afango fie foi le se fuanga ia le wa ia tato ia ile nei vai tau ia ma po o le nei foi lua fe lua se fulu ai la foi fa mai li si vaenga lua fe lua se fulu tau sanga sili ona faingata
ia ai tele lava ia manatu ia mai se ia o maanga lava to tele ia o le tausanga nei ia le o e tato ia i le fa mai ia o le tausanga le te nei sa ia i le fa mai ia o le misela i sa mo no inga ia o vaenga na i lu tau e fo i tato ia mai se ia o le mafai e fo i ona tato tatali ia tinga ia ma tele fo i fainga ta ia mafaa mai ia o lo pepesi lalangi ia o lo saunga le mu e pesi o tato watunu ia ai o le malo fiti ia o lo o mafai lava ia na afia fiti le foi wato e fa popo ia ila to afia ia ile covid ia ele ngata le covid ia a o nisi fo io fa mai ss ia pe o le thank you fever ia male fa mai na ia o lo o mafai ia ona pesi tono fiti ia o lo mafai fo ila na ngalu nisi o ila to ia o lo o ngafa fo i malnenga le venga so soani ina ia fo ia ma maise ia ona ia vaila au ss o lo mafai ona awina mai ia tunu e mamau ia mole talia tu fo ia itulanga ia mafatia fo ia telo tatu tunu ia ole tulanga na ia o neiva ia so le tulanga fo ia ia ponisio fala lave tupu tatu tunu paula va tulanga le ia o lo fa anga solo lava ia su enga ia inisio mata upu ia ole fono tanga tatu palmene ia ole fa awina ia o lapta inga ia ma fautuanga mel tatu wa soifua maloloina ia maise ia ole faawina lava o vaenga ina ia mawhai ona whai a tātou atunu ia ole fufulu mau lima ia tātou ne nofo le fale ia pe a whai walanga o na a unga wha mai ia o nisi o vaenga ia ina i whai titia ia le tumu ia inofo anga whai tele ia ona o le tūlanga o loo iai ia le pepesi o wha mai puipuinga ia o si o tātou atunu
se se a e lai loa I le tau mawhainga o le mau Samoa a o le nei ua pātala loa a o whea e le au tula toa I tama se a e lai loa I le tau mawhainga o le mau Samoa a o le nei ua pātala loa a o whea e le au tula toa Toe upuna e whai mai ai Samoa e ia tō ale tai Tali I langi so tātou ai Whai tali a Beretania Si au toe upuna e whai mai ai Samoa e ia tō ale tai Tali I langi so tātou ai Whai tali a Beretania Se Maria ia tanto wa fianga ia mavaiole wati le ni fivainga le a wauli le wato e se full 2 minutes ia o Natale le tulai tol fatalo fatu le sunga ia Rocka Wesi malo se fomen wia ia malo lava le soifua ia te oe Wesi ia le mafuta mai foi ia mai se foi ia po fia se vainga nalo mafaione maua mai le tatu tatua le nei fa malo lo sai malo le ngalu lue malo le tawata I foi ia I le whea ngai foi mangalwe ngai nā tunu ia mai se foi ia ole au mau ai foi ia tunu e mamau ia ma I mātou olo o iei sa mo neif au nei ma ngalo le tunu pe ona sila fia le tautua ia alau loa pe o leo ua mawhai foi ona e mai moa mai lunga le tātou YouTube ia po o le tātou lesi tātou afse o ta inga na ia ale tātou tautua ele ngatal whaangai na le tātou Facebook ia ma le tātou YouTube e mwhaiona e mai moa mai ai ia ma e Vava ai mai foi ia I le tele foi o vaenga ia tātou tautua o musika ia o tātou a tala malie ia me se foi o tala pupu foi lau lo pe le lo mafai ona whaanga solo ia I le tātou tautua ia naulo ia le tātou website na ale loa pe sa mo TV Mr. Ngango Music and Radio Tala Ave le olo ia I lungo le tātou YouTube page ia mole sila fia foi ia ele to tele ila to ia fai ol nai fa fai ngofia ia oe ia le
tātou YouTube. Ia mwhai ona e mai moa mai ai, a whai fo nai tele, ina e whaonga ina le tātou Facebook, ia o vaenga o mana, ia e mwhai e ona tātou so tai. Ia ma tātou tala noa fo ilungo le tātou YouTube, ia po o le tautua le nei, ia alau loa pay radio tala ave, ia wai o le nei vai tau, ia o le ua kelinga whaonga, ma telefoni o sasa fo i o ta whaalongolongo, ia pe toe whaalongolongo i nei le tio, ia manisi o vaenga na lea lava ua maua o ma vaenga, ia ilunga ia o le tātou Facebook, ia po o le whaonga ina o tātou interneti, lea ua tele ina tele vave, ia stasi fo i nei o vaenga, lea ua mawhai ona whaonga ina whanawa o ngai e mātou i nei Samoa, ia o le whaonga ina nei, ia o le internet, ia e whai e ia mea onga, ia mawaenga fo i nai mo o mia, ia isuenga, ia mai sewa awa onga le whanau, lea ua ta ilua, ia aso, ia o onga le vai aso. Ia ai o le tūlanga na, ia e nisi o mātua lātou te e tūlanga na, ia e nisi o mātua, ia e lātou te lango le whaonga ina, ia e whanau o le internet, ia po o le tātou upenga ta whailangi, ia whaonga ina mo le whaingo lātou mea onga. Ia lono winga, ia tāua fo i le whaonga ta tau ia o le tātou upenga ta whailangi, ia i mea onga, ia maise ia o tūlanga ta tau, ia mai ese mai fo i mai nisi o vaenga, ia awhia i fo i ia le tātou tūpulanga, ia maise tātou le whanau, ina ia whaonga ta tau vaenga na, ia o nol nei vai tau, ia wa whai fo i sina sawa, ia o le tele, ia o whaafita auli ma whaalavelave, ia awhia i fo i leola tutupua, ai fo i ia o le tupulanga talavou. Whatalo whati alo i sito ese wha mai malo le tau tua tinu ia te oe tau sala lili, ia se vatua o lo whaanga i se uti na e whaalongolongo mai i le tātou porkalai mei lua tua nuu o tala leu to ese, ia ai mai sese o nefi o Daniel to ese, ia o nei ato ai, ia le vai aso talu, ia ona soifua mai, ia lana masanga teine, ia vi ia le li ia whaamolmole, fia mamoli atu o lo whaanga, ia i le o mātou nuu ato na o lua tua nuu, ia lo o nuu pai se seu pasa. Ia o le vaenga na, ia po o le sunga fo ia loisi to ese, pe ona ta ua ia le masanga teine le sa mawhai ia ona whanawina fo i tono Samoa, ia le ua ato ai noi i nei, ia le valu ia le vaiaso, ia ato ai le vaiaso talu ia ona whanau mai, ia le masanga nei ia i tono lua tua nuu, ia whaaftai le tua il nau whaupupo pele ola, ia male malo si fo ia enisi fo ia ua mawhai ona tu ese seina foi ia male tangata fou whaamanuia le atua ia ilwhianga ia foi mitiu te mga aluenga whaptai lo isto ese ia le mafuta mai ia mai se foi ia o le mwhai foi ia ona moli lo whaanga ia vaenga na moli lo whaanga ina ia inga o au mau i Samoa nei ia ai mai se ia i mātou i nei i Samoa ia moli foi ia lo whaanga ia te utou olo o ngā lulue ia mawhiso soani foi ia i tātou mo tātou ainga ia o lo o ati ae ia matau mawhai lava ia o sio tātou watino pele o Samoa.
ia mai lo ku ka sabo ele o saur ba ki u ka mai ba kau lo ba mau pe lago ba ka fofola au le ko lo ka ko ka au sir fai ele o ba ko pa ki ko ia mai ba ka a que le lupe por encima wa le fa so soi Say to like Imaya, yes, see, love fool, love Tanavai, love Tanavai, let your most if I let your most Chucho atasi sa sai fita nai chua wala mo mai chesa let's to masa noi matamani malo let's malo tawi Sasina ia ufa tunga le sama faiona te ufa tasia fo inisialum fa no ja to tunu
ia i le whaamana i o le 5 tausanga talu o na tututasi Samoa ia i le tele tausanga ia mai pulenga whakolone ia nala samwhaintu whatasia ia le whatunga na i whamai o Samoa ia mo le tua ia pe ona ia le tātou whatunga le ua mai anei atu lava ia mo se fiefa o le tātou watunu ia ua se e lamba vai o wati li tulai tolu tali tulai wha ia tawalunga tātou tautua ia se mai foisunga i ulai ia whaumina ia le tātou polo kalame ia o le tau fiafi ia se ipa ia le tula fo i ono i le afiafi o le so ia o vaenga umana ia o le ua ia i le tātou tautua ia mai se ia o le tau mawhai lava ia whawhiwhiina tātou tunuu ia ma musika ese ina ia whea ngai fo i oto mga luenga ia mai se ia o le tau mawhai e fo ina ia maua ia le tātou tunuu ia le while mu ma le saunga le mu ia mai se ia o le o tātou te sa o loto ia ma tātou ia sa o tonga ia o le tuto tasio sa mo wai ana whaapea o mai nei vai tau ia o loo ia pulenga nisi o atunu ia i tātou ia pe o le o loo ia i tātou i lalo wa inga nisi o atunu ia o te lua ile o ia i sa mo le nei tūlanga pe o na ia i le nei fo i vai tau ia wa sasi nei o vaenga le o tele fo ina se te e lava nisi i lātou ia mai i tangata anu o le malo saina le o pato o tele nei sa mo ia e whaafenga tā lava tūlanga na ia o na ia i nisi ia o saina ia pole malo saina le ola fai ona la tau ngā lue mafsosoani i tātou ia le ngata i o ngā luenga ma tele vaenga na ia e fo isi ia tangata anu o saina ia la tau te ia nisi o wala ia le olo o faia ia ma peo le lava olo o te e lava tātou e mese lava i o tātou whanua ia pole tātou whanua whaaleanga nu leo olo o mawhai ia ona tau maua i pia Samoa ia ma tau mawhai e tā ofi mai ia tūlanga nā po o tātou whanua whaleanga no ina ia mawhai ia ona maua pia e tātou i nei Samoa ia ona o stasi fo ina i o vaenga i o telefo i ina ngā lulue ia ma tau mawhai e lava i o tātou ainga ma i lātou ia le ua whaisi na leva ia a o tau mawhai ia mo le tau lele ia mese ia o le tau mawhai ngā fo ia o vaenga ia o wala vasi o tātou atunu ia ma tangata anu o foi ia o loo au mau i Samoa nei. Ia ai se i tātou te pa tātou whaafivianga wa mai o le pepa mea mata ia mai a cash money ia e tau whaafile mua fo i tātou atunu o whianga i fo i mga luenga matiute ia le mānawa fo i o ngā luenga. Faleo o tutulu o se taina mu masai sai e fono i le lau o le ulu ele ai se tamoli ne moli matangi na fai masulu ele ai o ni selu le fau a pobi na te uai o taulu a amu mai lo ai ngā whahi mai o te matiba o le whaai boi ponga whai mai sa sili o na whai i linga a o pala au lia wana na to alima o le na to alima o pepe mea e ta i tolu ta i pa masina le ai se ta avale na ta sa babali i le mea e te fia luai o se e vai pulu nalu o le po o whaafu ai ai panga o mea umana ua whaangalo ona o le pepa mea mata le na ua lima o whaamanga lono unei matiba malo unei le tango lima malie ua pau o le mea ua o ayo lo unei tina ina aina o amatu umba ila o tau singa ia tuku maola lota aina leita i ua elia ina le pepa mea mata ua wha asise ina ilo ma fau fau o le alofa i ona pone
e o saunga luenga I le fale tali malo Na e fai mai o te nofo e fai le ati Na e mea toto Ai ina ua mahua Na o fia fia O le ale toe o la whaatolo Na mimitai o la uloto Ua savali le tolu masina o e Ngā lue ai o Te le toe o mai le taai Ngā e ta I tolu vai aso Ai asi atu E tau fia o iluma o le kiauta Ma le fe awi le fasi pepa O lo o fai talinga malo Ai ova aia oe I se fale ainga Ua suila uba ai O ulua ma le pule O le hotel ngai te lua a ai mai ai O le tupe na mono mono atu Na ulango na fo ilo na musu musu atu Sauta no no po O le oa o le lalo langi le ia te a ua Amanga no no unei Matiba malo unei le tango lima Magi e ua pau o le mea ua o ai o lo unei tina ina Aina o amatu umma Ila utau singa Ia tupu maona lota ainga Beita I ua e lia I una Le pepa mea mata ua wha asese ina I roma fau fau O le alofa I ona ponei o le tupe ua wha atau Sau ia e alu O le afo I au Lea ua o biloa e se lautana Le tau o lo ua lofa La upene ea e ui ina ngalo ya te oho e o le amatanga Le ai o se mea tue mawhai ua malo La vale pepa mea mata A e tano si ai ia E mawhai e nā tupe O na whaatau atu se pusa manuia Pe atia I oe elenga ingikia Whaamanga nono unei Matiba malo unei le tango lima Mali e ua pau o le mea ua o ai o lo unei tina ina Aina o amatu umma Ila utau singa Ia tupu maona lota ainga Beita I ua e lia I una Le pepa mea mata ua wha asese ina I roma fau fau Ia e whamai o le pepa mea mata ia ua whaasese na ile mawhauwhau ia ile nei fo I vai tau ia mai se fo I wangalo mea umo wa ai tupe mea mata ia o tupe lea ia po o le se lauta la le ngata I lava ia tupe tato wa tunu ia na o le paula fo ina ia o le pepa mea mata ia o loo ia ia I se leni al tato wa tunu ia whaatalo whai ila tau ia o loo whea ngai male ngā luenga ia o le wa ia lea ia o le to tele o loo ia I no fuanga whai tele ia mai se leo vai atu ia o tu ua fo le tele o awa o ngai samo nei ia ua mata fo ila ia o na tumutumu stasi fo ina vai ngale ua tele ina tula I mele tele ia o whaalave lave ia I no fuanga whai tele ia o na le umi ia o na no fo ia tele o whanau ia mai se ila tau fo ilea ia o loo mawhai ia o na whaatalia la tau pasi ia po la tau awala I le taulanga ia e whai fo isi nga umi ia o nofo saulia pasi whaapasi saulia pasi whaapasi ia e iwa I lawa I taulanga ia o lea afia ia malave vea tuai fua ia I vaenga ia o loo whaiai ia misa anga fo ia whanawa onga ia lea fo ila ua mawhai ia o na nga ia tu ia ali ima tama ita I leo ia la tau te whaatau te ia le ngā luenga nā ia pe whai fo ia le awala
ia whaato o file moi fo ia le to o tele o whanau wolo o mau fo ia maha o tauina fo ia awa onga me se ila tau e tele ina ngai ia i le taulanga ia o vaenga na ia ato walo lofa ia whaato o file mu e me se fo ia whaatino ngā luenga ia mafsosoa ni ila tau ia o lo o fia ngai fo i male ngā luenga i le ngata ia o whanau wa onga ia o whaalawe tutupu ia o le tele fo ia o ila tau o lo anga ia tu soni ngā tu la fono ia o le ala volo o amatalava o na toe anga i mei lava tu langa na ia i tonu seo tātu wa tunu whamalo fai nei e ta vale nei e pasi ia wharung hau whaisinga kumo le pasi nei a wauli e pol nei a fiafi ia dapo i o pana ia pe a whai ngā ua wa tātu i Samoa ia o le olo o mwhai lava ia o na whai atu langa fo i le tolu sifulu la whai pasi se le olo o whaatapula aina fo ia i tonu fo i tātou atunu o na tūlanga le tātou SOE ia tau lava i o na tātou whai tūlanga na ia e si i le stangata i le stangata ia e kau whaasoasoa i fo i le pasi se le pasi la tau ia ma whaasikue fo i le anu le peng singi ia ma le anga ia i awhio anga o lo o tautua i nisio i la tau ia o lo o ngā lulue nei ngā luenga whamalo atu sunga ia tau mapufiso pa mai seki o e sunga ia malo tau whaftaile mafuta mai ia ole sunga alo isto ese fa mai ole asfareile ia ole aso fai mafaufaunga aisi ia malolo saili ia asfareile sa ole tala alois mafaufaunga ia makau fa so solo le mafaufau le ke o isangata ia ese lava ia mafaufaunga ia fa solo le mafaufaunga isi vaenga ole ngofo mafaufau ka fa so ia tau fai fa so ala tau ole asfareile ia ina ia o atu lava ia so ile isi asfareile ia le lava ia le tatou pekuana ia mal faasoa ia ila tau le o fia ngai manga luenga fa malo ia te o tolo nga lulue ia ma fainga luenga ia unisio ainga nei Samoa to tasi lava tanga tai fainga luenga ia ai faisina to telo le ainga fainga na le o tupu nei ia tatou ia e foi nisio nai fana o o onga ia ai to tasi tanga tale o tau mafai le ngata ia o fana wa onga le o sosoani ia o le la tau o fia ngai foi ia ma le tau sa ile o ngā luenga ia la tau lo fia ngai ia ma le tau sieina fo i o tinama ta mama tau se tātou atunu ia ma i la tau ia o lo fatu a inga ma tau si a inga tonu Samoa ta sina vai ngai sili o na mana ia ma taua tau si a inga fatu a inga ia ngalue i vai nga fo ilea ia mo le tutoina vai ngai ese ia awala va ia le tau sieina fo i o a inga ia ma le tupe maua fo ia i tonu fo i o Samoa nei ia
prison, prison. But today, here I am in jail. I'm a prisoner. I'm a prisoner. I'm a prisoner. I'm a te loa le ua ia le tātou a paanga leo whaatalo wha mai ia ilungo le tātou live ia le sunga ia malingi a Richard ia na ua mawhai ia ona mawhita mai whaatalo whaatu malingi ia le sunga ia soi Munro ia talo whalava malo le tautua e mo le atolo whaanga se o nephew o Faleniko a watama a lini vai usuuta lo whaatu mo oe Carfles from Wellington, New Zealand ia o le tātou paanga na ia soi ia olo mfai no mafuta mai pe o ne to tele ila tau le olo o mafai ona mai mo mai ia ma wa mai le tato tau tua ia mai ya tunu e mama e mai se lava New Zealand ia New Zealand Australia America ia tele state o America le olo mfai fo ia ona mafuta mai fo iniso ila tau ia olo o mafai ona o mau ia matato wala foi ia ino foanga ia mai se foi ia o ngaluenga lo ngalue foi ia ina foi ia tunu ia tata wanga ia le fafianga fa mai tau tala fa mai le tu le tufunga family. Too much talk. Tala means too much talk. Sa valley means go for a walk. Alofayate oe means I love you. Take it easy, fai demo. Tala means too much talk. Sa valley means go for a walk. Alofayate oe means I love you. Take it easy, fai demo. Wamalio, avanele malo. Ele fai solotto, ai giulo finanalo. Awesse marapanga mena tapa sania. Alofale ubai fai manea fai mata. Usue na mkoloma tefi mola tana toma. Leteta lia onga. Valley means go for a walk. Alofayate oe means
means I love you. Take it easy, bye bye, Tala tala means too much trouble. Sa valley valley means go for a walk. Alofayate oi means I love you. Take it easy, bye bye, Malia, avale le malo. Ele fai solo to, ai giuro pinanalo. Awese malapanga pena tapu sangia. Alofale umai fai mamea fai meta. Osuela koroma te pia mola sala tonga. Le tokalia o monga. Tala tala means too much trouble. Sa valley valley means go for a walk. Tala tala means too much talk. Too much talk. E amaua oe I mea tinga. Ono sa I pe ao. I lolo to whainga ta. Ia mau manuia. Watu mai ilunga. Ia fia pea. E toyo so mai lela. Se awa e se faa vai vai. I feel out there tau ma fai. Olo soi fua pea le matai. Tatu tisulu fai ai. Ia e fia pea. E ahangi le afa. Ia e hilo atino. E matafi mama. Awa e te fe fua. E te whaano no ai. Ole alele mea uma. Malela e toi o so mai. Se awa e se wha vai vai. I feel out there tau ma fai. Olo soi fua pea le matai. Tatu tisulu fai ai. Ia e fia pea. Le vasa so o mea whaatinga ato e o uma I ai tato whaasanga tau I ai a ia e manu mahalo ai mana tua pea lava o le la I toi o so mai. Se awa e se faa vai vai. I feel out there tau ma fai. Olo soi fua pea le matai. Tatu tisulu fai ai. A fai ua maliu. Se tasi e pele ia oi. Se awa e te faa noa noa ai. Vai mai Yesu olo o moe. Tatou te feo ti umalava. Ai le o se muta ama. O le o ti ua o se awala. Niloa I ai malo tatou kuluvana. Apupuni le la e ao. E toi o so mai fo I tai ao. Awa e te popole ai. O le la e toi o so mai. Apupuni le la e ao. E toi o so mai fo I tai ao. Awa e te popole ai. O le la e toi o so mai. Awa e te popole ai. O le la e toi o so. Alfatinga mea sinapi alonga vi fa mai ia e fia pea. Ia e fia pea ia e toi oso mai le la tai ao ia matoi mo watu foi. Ia mau e tātou le fia ia male file mu fatalo fatu le sunga ia Jan Falua.
ia malo lava tautua siso sunga fo ia tavita tupai ia malo tautua tunu o mai au kilani New Zealand ia o tato paangana ia o le sunga ia tau mapu ia loisi to ese ia o malingi ia to tele lava ni se ila to le ua mai tau watu ia a to no le ua maua le avanoa ia ma le fa to ama na fo ile tele o ngalwenga tu sunga ia junior tia kilifi ia wai o le o fa to ama wale taimi ia mafuta mai ai fa to ama na vanga wenga ia o le ua mafai ona to e tali fo i ainga ia awa ia le ta whengai fo ia mal tamufutanga ia mese o malolonga ia o le nei fo ia sofareile sunga ia lupe file mu sunia sengalue ia ma le sunga na ia ola maiava le tuala Steve ia o Sam Paulo ia o Rupi ia ma le sunga fo ia Len fo tualii ia to tele lava ia tatou wa paanga ia ila to tele fo ina tata no man tele wa sta ita si faftaile mafuta mai malolo sai ia le fiangai fo imangal wenga ina tunu ia mai se ia o ma to lo ia isa mone ia wale ua luase fulu fa minuto tele vo tenele to lai tolu tale to lai fa ia ona tatou wa malolo fo ile le tatou tautua ia mai se mana tua ia le aso ataiao ia ole malolo fo ia le tatou tautua po tatou por kalame fato ato e whaawau i le aso ngā fua ia ole vai aso fo ia pe ona iai ia le tautua le nei a lauloa paytvradionews.com ia i nei fale lau news Samoa toi whatalo fale tatou a Samoana Rentals ia ma le tatou tau Messina Resort ia o le tatou company le na ia po onisi fo vaenga le olom fai ia ona iai fo itonu le tatou tautua malangolang sua fo inisi o vaenga a wale fa ala wilo ina o latou businessi ma latou tautua ia o le tatou e-shop ia le mtala ia po le whaonga ina lea ia o lau mobile money tupe lafo ia matupe maua le tatou tunu o le tatou Arco Chemicals ia o le tatou Moatonga Complex mai le latou o nanga ia o mea faufale o rentals ia ma fale tali malo ia o le tatou maunga folau ia mali tele ia o latou tautua male o nanga ia itu langa tautau maftanga ia o vai ainga foi ia pe a fail na wa e angota foi le nei aso foraile ia e faise kuka pe ato e manava ia nga olo walu waku lava fa atau mai lau tau maftanga tatou vanga na le maunga folau ia e fai ngofie to e au ngofie ia ma fai ngofie se fai foi lau taimi pe a fail na wa e vai vai nga luenga ia e leisi se koe faise kuka le afia filato ia wapi waso lava nei le ole a e tatou atunu ia ole a whaonga mai ia tatou fale ainga ia pe take away mai fo i tatou tau maftanga ia mo te tonu fo i o tatou a inga lo ia i Samoa ia e se vailale fia ma aka ia le au nofo fale pe awa ai me ole ale a take away tatou nei a fiafi ia ole a le koe whaamumu le afi ia pe fo toe a nga i fo i ia mo ngā sisenga fo i ole a fiafi whaingo fia ia ngā luenga ia mese fo i ia o fofuanga le ole a tape nei le tatou watunu le whaingo nei vai aso Awa olo walofa Ua whaatapea Ine moana E ita O se popo Tawhine sami Tawhia pamia Ke mawai So feso soani Se ito tongo So moi fo Ave amawa Ia utu imafala Itina kumayai Ino paolo Fanua ua malolo asa tau mafainga Oni leanga mani mase Au mai mo ita Se masuk tayao Mo afona ua asali faiba Hey ita Se popo Tawhine sami
na e aua e o oe wa e whaata whai solo a wawa wangai o loto o oe wa e le mautonu o le a e li lotu o umala mo tau mawhai a ole nei lava le ke a mai Ma'alata o le fuia i le si Wafa apena sole nai au fegi Wa ele se i tau tau le sabo E talia e lo manao O tele me e lo fo manapa Ai ua le mawhaina tau tala Sina pautu ama lele i aliki Turu pau se moa ma se ta isi Alu ye e toche to anai Me whai ai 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 i le afi afi Ta usako ye lele o lo loto Ne a whaina oe i se mai oso A whai atu lava wale ai Malena pau o se veo ama whai Ma'alata o le fuia i le si Wafa apena sole nai au fegi Wa ele se i tau tala sa'o E talia e lo mana'o Wa tele me e lo fo manapa Ai ua le mawhaina tau tala Ma'alata o le fuia i le si Wafa apena sole nai au fegi Wa ele se i tau tala sa'o E talia e lo Ia mai e whaalata ia le fuia i le si mai a Willy Tavita. Ia tele me manawa le mawhaina tau tala. Tulanga na le tupu ia tātou tele me manawa le mawhaina tau tala. Ia na o nei manatu ai le mawhaina whaale o mai. Ia ua se fulu whane ia aso talu ia ona le oto iai ia se mata upu fo ia po o seisi wato ripotia o lo afia i le COVID se fulu maleiva ia po le coronavirus i tutonu o New Zealand. Ia pe stasina ia o tala fia le olo o anginga ia ilunga o penga ta whailangi. Ia ona o puipuinga ia maise ia o le tau fia ia i lato ia ua afia ia pe masalomia ia i le COVID i tono New Zealand. Ia e whaftai ia o lea ua mawhai ia ona fia mai nise i lato o lo o maui New Zealand. Ia ua le se tūlanga i toi popole ai paulawa tūlanga ia o le whaia ia o awala mapuipuinga ia ale soifua malolo ina i tono New Zealand ina ia tau fia ai ia le pepesi o le whaamai. Ia wai le whaapeala ia o lea ua le oto ia i se lato wa tangata ia po o seisi o toi ripotia i le whaamai. Ia ona tau fia i leo awala mawhai ona whai. Tere whai niso atunu le tante wawa aia toi fo i e tono le malo Amerika. Ia o niso sete le ua whaatau te ia lato whauunga. Ia mo niso whanau o loo o tawina fo i tono nā tunu ia i universite. Ia le ua mai a o onga ia ma whailonga fo i lea sasa ili. Ia le ua mwhai ona whauwina ia pe ona sila fia tele fo i nisi le ua toi te tala tapu. Ia ma wawao fo i sa ia tunu ese lalangi. Ia ai o loo wha amalu sia lava ia ma puipuinga i tātou ia mo le saunga le mua le atunuu ia ai maise lava ia o tātou o loo maui sa mo nei ma o tātou ainga o loo mawhai ia ona tā ape ia atunuu ese laulangi nisi la tō loo maui Amerika o whaisina umi foi ia wale mawhai ona toe anga i mai mamalanga mai ia i sa mo nei wha atalofa ia te utou ma lole onu sai. Ia apa mai ua lele le lupe ia mau uma faufaunga ia mai ia mau tōtasi ia suau. La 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 No umo e mau mari
ile amatanga me moni walutia tuma tepea ibasa na upele I wanna see ya tiny finger tape a omo wana oloi mata ilo walunga walele lupe mo umafa fawa leli uwa lo pasei lo uola tepa tisimaya o fufonga iwa ile te mai o ona la lele wale makari ona lo vai wa e anu la vale ai sautana tawina manatu tama futana fa apu itala tangata de ia de ai sa ua sala Sanga e amo fea oia e se fofi se tama e lo fai le amatana e moni walutia tuma te fea i basa na upele e amo mesia oi tiny finger tape a omo wana oloi mata ilo ualunga olele lupe mo afa fauna leli ua lo pasei lo uola ai ile te ono sa e uni o aso te faatari me moni au na te taimai la o sengalu e faafua mai la ele wale ai se mea tutoe lo fatuna te adu maoi te lo fotu fua wa ope ope e lo fana fai va vale pe tua i ferea la upele e a unisia oi tiny finger tape a omo wana oloi mata ilo uadunga olele lupe mo afa fauna leli ua lo pasei lo uola la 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 Te au e te popole se mea e tasi o lo sile mai le li le langi te au e te popole se mea e tasi da te mawhaia me uma i luna pātasi mai o soa e o le la masulungia yo ita mamanu lele le langi o lo pepe se malana pa petele tua ilona lo fa yo o lo matsuni fa ola tanga te au e te popole se mea e tasi
Olo sila sila mai Leli le langi Se awe tipo pole Se lea e tasi Tate mawhaya me uma Iluna bata si mai E mita de nganga Iau whama nuianga Malau pui pui na Le nei wa pae ina Valentina male pale nganga O sapi ima o malia Iyo e Le pa au lai lo wali ie Sing it, don't worry about a thing 'Cause every little thing It's gonna be alright, alright, alright Sing it, don't worry about a thing 'Cause every little thing It's gonna be alright Rise up this morning Smile, read the rising sun 3 little birds It's my dulcets Singing sweet songs Of melodies pure and true Saying This is my message to you Sing it out, sing it, don't worry About a thing 'Cause every little thing It's gonna be alright, alright, alright Sing it, don't worry About a thing Ia tai whatalo whatu ia le sunga ia Pesi Cecilia Awatama ia le ua mawhai ia o na momoli atu ia le anganga whautai ia le uso ia Soi Munro ia i Wellington, New Zealand mo le whamanianga o le aso whanau o Whaleniko Awatama Aline ia God bless you sister and the family alofa atu ia o Pesi Cecilia o Vayusu ia o le alofa angana ia ale sunga ia Pesi le olo mawhai ia o na whaafonga mai ia i tonu fo i o Vayusuta moli fo inisi o ainga o lo o au mau fo ia i Wellington ia i New Zealand ia Soi ia ma le ainga atoa ia moli atu e lo whaanga ia o le sunga ia Pesi ia mai se fo ia ole ma whaamanianga fo i ole atoa i ole vaiaso ia asiana masanga. Whaftai ia Pesi ia le mafuta mai, whaftai fo i le sunga ia Soi ia mai ina ia i New Zealand ia ole tulanga na ia o totelo i lato ia whaamanato lato aso soifua i le so, whamlia le tua ia i soifua ia mai se fo i ole whaupoponga fo i ia pefia lava ia tausanga na u whaupopo ia sanga whaupopo pianis tausanga ia mai se ia alfiafia ia maliola ia a tātou whianga i fo i le neve tawar soifuanga le tu maule tātou te iai ia whaftai ia le mafuta mai whaftai ia molo whaanga le ua toe se 15 lava minuta lau tutoe ia o na tala le tu la ia e wha Ia e ua liua Ina ua sola la utau sala Le rosa sa ola ya tu maunga O ai ua ia ngao ia Ai tu ole vau se i tau su e mai Le tolo a ua le maau i le mai Ua po ole a soele i fo i mai E i ta a whano i le fiawa ai A o ai se ta
toeli ua le vai o sina Pasia o le ngata ae pula pula mata Ae ui ilea o le ato se ulo ua
la na le we malui ele sa we sa fiko la wata li o te langa ai o me wa e mo tu fa tu wa oi e mana tu ai na upune si o te li te malile sa me mai se o sa le tu wa ana se isi tu silo tilo o no lo nganga tala umanota sa tolo uitu malo tulanga tula imaya ala taimile ne tato e me paim se vai malu fili e oela susu ma wale vai fal ma vai tipo ma wale best fresh malulu fa yo le sai ta si yo me fanga male su so oni ta sai tu so sa me la vai tu fito ma fa ye mo ma la vai fale asi u sa me mai se for sa u le tu ana se isi tu silo tilo o no lo nganga ma nota sa to uitu malo tula imaya ala taimile ne tato sa me mai se for sa u le tu ana se isi tu silo tilo o no lo nganga tala umanota sa tolo uitu malo tulanga tula imaya ala taimile ne tato kulinga ali ima fai pule amata mai mga manuia e mawale tofa faale tua fia fanile uma fia to aloto tu maule tatalo manuia mau faiva di ola pule tonu fai so osetonu mo time ma ainga sa mai se so ile tua ana se silo tilo o no lo nganga tala manota sa tolo uitu malo Fatunga matanga fia mai a vania toloa ia o tu pulanga ana ia stasi foi ia o fa fifianga ia unisi foi alumfana o jato watinu pese ia inei samo matalo fatu sunga ia pese Cecilia e fa mai le wa ato ele lua se fulu male ono tau sanga ia o faleniko ia mai nai le afio anga va yusu ia alo fatu mana ia le tau tua ia manuia ia le nei foi ia fiafi ia pesi ia malo lava ia le sa i faftai ma futa mai le sunga lo sito ese fa mai malo le tau tua tunu ia tau sala faftai mal maftanga nei ia mauli matango fia tau tua tunu ia ua mai a foi nei ia so ile lofa le tua ia toi filoa ile vai ia so fo manuia le weekend ia male alo atu le sapati le li manuia lo wa fiafi le lo fati nei balmeson no fi ni sila ia ile to SS family soifua ia malipo kalame carples ia ole sunga ia KF Yohane fa mai alofa atu ia mo ainga i ia satu fia satu paitea ia le pea vai tele mai ia fili Yohane ia televise sua ia ma pasene peti ia ole MSC Pelisma i crew i Dubai ia ni sina na ia lo mafana lo nga lulue ia ilunga foi ia o va tele ia po omeli ia i le MSC Pelisma ia i Dubai fa malo ia toto ia tatonu na ia Emanuia ia mamaua foi o tolu soifua lovely lei foi ia o fianga foi manga luenga fita ina foi ia tunu ia ai mai se foi ia le lo Emanuia mato i nei Samoa ia tu sai le tulanga lo o pepesi foi fa ma ia ina tunu faftail na ia o lo mau pe ta tole sanga le mo mal file mo ia o te loa ia le ua o mai fo e taimi ia e tātou te lulu lima ia ma tātou wha ato whaile nei as wharaile ma le nei vai aso ma moli atu ia le whaftai ia i le tātou watunuu ia o tātou paanga i le ngata samonei atunu e mamau ia ona o le mawhai ona mafuta mai ia le tautua ia a lauloa pei ia tvradionews.com i nei whale lau niu ia mo lau tala ave ia Samo Radio tala ave
ia i nei Samoa. Mai lava le aso ngafua ia se ipa ia le nei aso, le aso wharaile le nei lo na aso 5 Iuni whaaftaitele lava ia le lang mai e mai se foi ia o le tātou talta noa i foi ia maua whi tātou maafutanga ia ilunga o nei upenga fiso ta inga po upenga ta whailangi. Ia ai tau ina ia manu ia tele, ia tiute ma whaiva, ia o whianga i otau i nātu nua mai se foi le alo atu sa pati ia i le nei weekend, ia o malolonga mai ngā luenga, ia tau ia ina ia tātou tau lava i ona tātou whaia tūlanga i o awala puipuinga ia ai mai se o le saunga le mua le soifua malolo ina tātou atunu ia mai le pepese fo i le COVID se fulma le iwa whaititia fo i le tātou wanga ia ino foanga i tumutumu ai le so telo tangata ina ia mawhai lava i ona tātou alu ese mai fo ia i le tūlanga lo ia ni le whaama i le lalangi ai whaftai tele ia Samoa ai mai se ia po whea lava se vaenga ke lope o le mwhaina e maua mai le tātou tautua. Thank you so much for tuning in to your Lope TV Radio News.com. We're here in Falelau News Samoa. Hope we catch up more next week on Monday. Manuia tele ia lenea weekend. God bless you all. Stay safe. Ia e manuia tele nei fiafi ia le ua tātou no le tula e wha tātou toi wheloa i pea i le lofa maleanga le tātou atua leo la se e malesunga ia i ulai ngale ia mo le whaatautai le tātou taua fiafi ia mo le aso whaatautai le tā moa tau whaasoifua. Malo.
Pai mai se tali Pe o le o ti Utemana o mia oe Au mai a no alofa Au mai a moa u O oe o le tali Au ina mai le langi Lava Na o faia ono le lofa Ua e nau le oa Wa e le mana tumai ai o ita Sao se fai se tala Pai mai se tali Pe o le o ti Utemana o mia oe Au mai a no alofa Au mai a moa u O oe o le tali Au ina mai le la Listen Ukunga o abaku olo unga olo alofa O mea umanga o whaia e mōri mauna ngona Talilo mga kwenga kai I o kuina naunga A ole ngei wa sola ki e mai si oka oka O pea le sa o ngei mea uma pesiri o pea le lofa Sa kaku kua I lumo le ko a kele male kau ki ngonga A ole ngei wa koe kali ulu sa sunga wa sola Please pele tali mai no leo sa pia la ngona Ule au ngā ua Kainga tawa imusu Maimane mafutana Wa e faa fuku Sao se fai se tala Fai mai se tali Pe o le o ti Utemana o mia oe Au mai a no alofa Au mai a moa u O oe o le tali Au ina mai le langi Oh, yeah Oh,
kisi, now I see kisi, duri dani a me pala. Fade the virikina hala dahulau, havila hanakau, havila hanakau. Fade the virikina hala dahu. Now Louis va seva hula mana, suna inala. Now Louis va seva hula. Kai maniu ke una makai, rua maniu ke una makai, itulu maniu ke una makai, ha maniu kana makai, lima maniu, kimana makai, ona maniu, ona na makai, pitu na makai, baru maniu, kau na makai, lima maniu, kiwana makai, tini maniu, kiwana makai sekolah. Kisi, now I see kisi, duri dani a me pala. Fade the virikina hala dahulahu, havila hanakau, fade the virikina hala dahu. Now Louis va seva hula mana, suna inala. Now Louis va seva hula. Dahil maniu ke una makai, rua maniu ke una makai, tolu maniu ke una makai, ha maniu kana makai, lima maniu, kimana makai, ona na makai, pitu na makai, baru maniu, kau na makai, lima maniu, kiwana makai, tini maniu, kiwana makai sekolah. Siapa nama telo? Hanu manu hapa bekari rau rau. Hanu manu hapa bekari rau rau. Mana si pakahe de lahi pakau. Mana si pakahe de lahi pakau. Role mami yau, role. Siapa nama telo? Hanu manu hapa bekari rau rau. Hanu manu hapa bekari rau rau. Mana si pakahe de lahi pakau. Mana si pakahe de lahi pakau. Role mami yau, role. Mama tenge ole silva asikeli mai ute leilo ko oi ole afalo na tuinga le ai isa le ai singa na le lue ile musika malato ka fa au na pone se wa over ile masina iba mata ale le siba ile se pati olima le dule la va oi se wa sale ya na se pati olima amo sa utini awa te va va se pati olima. Mata, te le se se singa o kalepe.
petia Fulala au manogi Molesa salamai O ita Nangona le mai mai E ana le ai le fili E taufa ale anga mai O oe wa e a